¿Qué tal, amigos? Bienvenido a otro nuevo video más. En esta vez, como pueden ver, miren, vamos a hacer esta faica. Aquí está bien pachoncita. Y aquí está una amate o faica de la gruesa. Son dos faicas diferentes. Y aquí la vamos a podar, compas. A lo mejor vamos a hacer parte 1 y parte 2 en el video, porque si los grabo en uno solo va a estar muy largo y se van a aburrir. Así que vamos a comenzarle, porque aquí el cliente nos dice que lo quiere peloncito, casi muy poquitito verde. Así nos lo pidió, así lo hacemos. Vámonos, comenzamos. Ya está Adolfo, aquí está la Chalana, está la Chipotluda, el Rudy no vino ahora. Así vamos con... A ver.
aquí.
Ahí, no, ahí está nomás la barbita de abajo, ¿verdad? Aquí está bien, ahí vamos. Este ya estuvo, falta el otro nomás. Ahí vamos, por ahí vamos. Aquí está un poco resbaloso. Ando un poco con cuidado aquí porque... un resbalón y vamos para abajo. A morder tierra allá abajo. Con cuidado todo el tiempo el cortador. Tiene que andar con precaución, cuidado. Porque un descuido y a volar joven, como decía Cantinflas. A volar joven. A volar, pero no en avión. Ahí quedó. Ahí quedó. Al puro centavo, como digo yo, si no nos pasamos. La grande. Vámonos, a ver. Ok. Vamos a ver aquí. Vamos a ver aquí.
Pues ahí vamos, nomás que, como les digo, está muy resbaloso el árbol. Lo vamos haciendo con cuidado aquí. Ahí está, y me gusta. Y si aquel agarrado de bajadita. Poco se le acabó el gancho. Está bien mojado, está bien resbaloso. A ver, y ahora me voy para abajo. Que ni Dios lo quiera. No está alto, pero está muy resbaloso.
le vamos a dejar este videito, compas. Saluditos, saluditos y miren la segunda parte. Para la próxima.